Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat anak gembala dimanapun Anda berada, kembali lagi di tempat kami, di tempat pengolahan silase sebagaimana biasanya. Namun kali ini kami ingin menunjukkan begitu mudahnya pengolahan silase dilakukan. Dengan memodifikasi alat chopper yang kita miliki di kandang, kegiatan pembuatan silase sudah dapat dilakukan dengan mudah. Bahkan tenaga satu orang pun ini dapat dilakukan. Seperti yang kita lihat pada video ini, bahan berupa dedak dituangkan di atas mesin chopper yang sudah dimodifikasi. Saat yang bersamaan dilakukan pencacahan hijauan. Demikian juga halnya dengan cairan molasses. Sudah dilakukan modifikasi sehingga cairan tersebut bisa langsung bercampur dengan bahan-bahan yang sudah ada. Tahap selanjutnya adalah melakukan pengemasan. Siapkan terlebih dahulu plastik yang akan digunakan. Selanjutnya hijauan dituangkan ke dalam plastik. Pada tahap ini, jangan lupa dilakukan pemadatan atau dengan cara menginjak-injak agar diperoleh kepadatan yang cukup. Pemadatan ini dilakukan agar tidak ada lagi ruang yang tersisa berupa rongga udara dalam plastik yang bisa membuat silase tidak berhasil. Setelah dilakukan pengemasan dan dipastikan tidak ada lagi celah atau lubang yang bisa masuk udara, maka selesailah proses pembuatan silase dan ini dapat kita simpan untuk jangka waktu yang lama. Semoga cara ini dapat memberikan solusi bagi sahabat gembala yang sedang pusing dengan ketersediaan pakan yang terbatas dan musim yang tidak menentu. Salam anak gembala, semoga bermanfaat.